Shwmae de, a chroeso i'r wers fyw yma gyda Adobe Express. Fe nhw yw Meredudd Jones, a fi'n gyffroes iawn i ni gael dechrau arni ar ein sesiwn i heddi ar gyfer wrth gwrs Diwrnod y Llyfr. Nawr, dwi'n gobeithio'n arwch bod chi gyd wedi bod yn trafod eich hoff lyfrau chi ac yn dod mewn yn nhw felly, a fi'n siŵr bod rai o'n chi wedi gwisgo lan heddi. Fi wedi bod yn chwilio am y scarf Harry Potter gyda fi, dwi ddim yn gallu dod o hyd iddo fe. Ond na fe, sdim ots. Ond, i ni'n mynd i gael dwy weithgaredd llawn hwyl heddi ar gyfer Diwrnod y Llyfr. Nawr te, os ych chi wedi ymuno gyda ni o'r blaen, croeso, i chi'n gwybod fel mae'r sesiwn yma'n gweithio. Os ych chi'n dod am y tro cyntaf, wel, croeso enfawr i chi hefyd. Nawr, cyn dechrau wrth gwrs, mae eisiau ni sôn am reolau Arweinwyr Adobe Express yn y sesiwn yma. Mae reolau yn swnio'n dda difrifol, neu gwedyn nhw ddim rili yn reolau, pidwch a phoeni. Iawn, y reol gyntaf yw, oedwch os oes angen. Nawr, os dwi'n mynd ychydig yn rhy gyflym i chi ar y sesiwn heddi, pidwch a phoeni am gadw lan gyda fi yn fyw. Mae croeso i chi wrth gwrs i wasgu pause, i oedi'r fideo, fel bod pawb yn gallu cael 5 munud fach, fel bod pawb yn hapus i symud ymlaen gyda'ch gilydd. Yr ail reol yw bod gwobrau ar gael i bawb. Mae swag i bawb. Mae Adobe yn mynd i ddanfon mas pecyn o swag, pecyn gwobrau i bob dosbarth sydd yn cwblhau'r gweithgareddau yma. Felly, athrawon, newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru ar y sesiwn yma. Os ych chi'n gwylio hwn ar YouTube a bod chi heb gofrestru, gewch chi ddim yr e-bost i hawlio'r gwobrau am ddim i'ch dosbarth chi. A allwch chi wneud hwnna reit nawr. Felly, os ych chi heb gofrestru, a chi moyn hawlio'r gwobrau i'r dosbarth, na gyd sy'n angen chi wneud yw dilyn y ddolen sy'n ar waelod y sgrîn fyna nawr, sef bit.ly/Adobe Leaders. Mae'r sesiynau Cymraeg a Saesneg i gyd yn gymysg yn y restr. A allwch chi gofrestru ar gyfer y sesiwn hon nawr os nag chi wedi yn barod, fel bod chi'n cael yr e-bost na i hawlio'r gwobrau am ddim i'ch dosbarth. A chi'n gwybod beth, mae yna wobrau newydd sbon ar y ffordd, a dwi wedi cael sneak peek fach o'r dyluniadau sy'n mynd i fod ar rai ohonyn nhw, a maen nhw'n edrych yn gyffroes tu hwnt. A reol rhif 3 yn olaf yw bod na wobrau arbennig i'r Arweinwyr Adobe. Wel, beth yw Arweinwyr Adobe? Wel, Arweinwyr Adobe yw disgyblion sy'n mynd ar sgiliau chi wedi dysgu ar y sesiwn fyw yma gyda fi, ac yna mynd i ddysgu plant eraill yn yr ysgol, neu dosbarth yn iau efallai, sut i ddefnyddio sgiliau Adobe Express. Neu, falle bod yna staff yn eich ysgol chi sydd ddim yn hyderus iawn yn defnyddio Adobe Express, ac bod chi'n mynd a roi gwers fach i nhw ar y sgiliau chi wedi dysgu yn y sesiwn yma, neu unrhyw sesiwn arall ar Adobe Express. Athrawon, mwyn hawlio yr gwobrau arbennig i'r Arweinwyr Adobe, mae hwnna ar yr un ffurflen ddaw mas i chi ar e-bost. Felly newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn heddi, ac wrth gwrs unrhyw sesiynau sydd i ddod. Mae yna sesiwn dyn ni'n dod lan wythnos nesaf, a dyna ni wedyn ar gyfer tymor yma. Bydd wythnos i ffwrdd gyda ni'r wythnos cyn gwylio'r Pasg, ac yna dros y Pasg fydd amserlen tymor yr haf yn cael ei ryddhau i chi. Right, newch yn siŵr hefyd eich bod chi yn halach sylwadau mewn. Gwedwch wrtho ni pwy sy'n ma. Licen ni gael gwybod pwy sy'n ma, pwy sy'n wedi ymuno gyda ni heddi. Felly'r lle gorau i wneud hynny yw i chi roi sylwadau ar y sianel YouTube. Dwi'n meddwl bod chi'n gallu gwneud e ar Facebook, ond sa'n siŵr os i fi'n gweld reina. Felly'r lle gorau i chi roi sylwadau os i chi moyn cael shout-out fach yw bod chi yn rhoi sylwad, comment ar y ffrwd YouTube. Pwy sy'n da ni ma de? Wel, Mr Lewis Price, bore da o ddosbarth pant y ffynon Ysgol Llanddarog. Nawr te, Llanddarog, un o'r pentrefi fi sy'n byw ynddo fe pan o'n i yn grwt. Felly, Llanddarog yn le pwysig iawn i fi. Shwmae, siwr i chi blant Ysgol Llanddarog. Pwy arall sydd da ni ma? Wel, y dyn i hun wrth gwrs, Mr Dom Trainer. Shwmae, Meredydd, sut hwyl? Wel, mae'r hwyl yn dda iawn, Dom. Diolch yn fawr iawn i ti. Pwy arall sydd da ni? Bore da o ddosbarth Clychau'r Gog Ysgol Banc Ffosfil. Wel, chi'n bod beth,
Bancfos Felen yn un o'r pentrefi arall sydd yn bwysig i fi. Teulu, hanner yn heulu i'n dod o fyna. Wel, jiw, mae'n bwysig iawn i fi yma heddi. Pawb yn dod i gefnogi crwt o'r ardal. Diwrnod Jones, dysgwyr blwyddyn 3 a 4, Ysgol Bro Caerenion yn edrych ymlaen at y sesiwn byw. Siwr i chi fyna draw yn Llanfair Caerenion, yr ardal na, dwi'n meddwl ardal hyfryd. O, sylwad wrth o Dom, rwy'n hoffi eich cardigan. Wel, diolch Dom, ond so ti'n cael e, fi sy'n bio hon. Nawr, mae yna dudalen heriau ar gyfer y sesiwn heddi, felly, os ych chi moyn cael gafel ar dudalen heriau, mae yn sgrolio ar waelod y sgrîn nawr, chi'n gweld fyna. Dudalen heriau, sef bit.ly/express llyfr 24. Express llyfr 24. Right, dewch i ni gael yr fanner fawr yna lawr mas o'r ffordd. A dewch i ni gael bwrw draw i'r cyfrifiadur i ni gael golwg ar y dudalen heriau. Felly dyma fe fan hyn. Dyma Express wrth gwrs, ond dwi wedi agor tab arall fan hyn gyda y dudalen heriau hefyd. Felly dwi wedi agor hwnna lan. Nawr te, beth da ni heddi? Nawr, mwyn cyrraedd y dudalen yma, dyna gyd sy'n angen i chi wneud yw teipio yr URL, y ddole na i fewn ar tab arall ar eich cyfrifiadur. bit.ly/express llyfr 24. Fel arall, os ych chi â dyfais sydd â chamra yna fe, allech chi sganio'r cod QR sydd ar sgrin eich dosbarth chi nawr, fan hyn. Ond beth sydd ar y dudalen yma felly? Wel, ar y dudalen yma, mae yna fanylion am y ddwy her i ni'n mynd i fod yn ei cwblhau heddi. Yr her gyntaf yw poster fy hoff lyfr. Felly beth ni'n gwneud yw ni'n mynd i ddefnyddio Adobe Express i rannu manylion am eich hoff llyfr. Nawr, ysdim rhaid bod e'n hoff lyfr, allai fe fod y llyfr i chi'n darllen nawr, neu llyfr i chi wedi gorffen darllen yn ddiweddar. Dwi'n gwybod, mae lot o ysgolion yn yr ardal yma, sa'n siŵr sy'n hwn ar draws Cymru i gyd, ond mae llawer o ysgolion yn bod yn cymryd rhan mewn cwis llyfrau ar lyfr Mira yn ddiweddar. Felly, os ych chi wedi bod yn rhan o'r cwis llyfrau yna, yna mae croeso i chi falle i ddewis hwnna. Felly, gallai fod yn hoff lyfr, beth ych chi'n darllen nawr, rhywbeth chi wedi gorffen yn ddiweddar, mae lan i chi. A ni'n mynd i fod yn cynnwys wedyn lleoliad allan o'r llyfr, gwrthrych rhywbeth peth sydd yn bwysig i'r stori, delwedd sy'n cynrychioli prif gymeriad y stori, dyfyniad o'r llyfr, falle bydd eisiau chi adael y dyfyniad yn wag yn ystod y sesiwn a mynd at y llyfr i orffen y poster yma. Yna bydd ni wrth gwrs yn rhoi teitl y llyfr, a wedyn fyddwn ni yn gosod lliwiau naws yna esbonio hwnna'n well nes ymlaen. Yr ail her wedyn, mae hon gan ein artist, sef Kyle Webster, mae wedi dod lan ar syniad yma o greu clawr llyfr ar gyfer llyfr antur ble chi yw'r prif gymeriad. Felly, chi yw'r prif gymeriadau yn y llyfr antur, a mae syniadau gyda fe fan hyn wedyn. Beth ych chi'n neud, y geiriau yma sydd o fewn yr cromfachau triongog yma, i chi'n rhoi'ch enw chi fyna. A wedyn i chi'n dewis enw lle gan ddefnyddio'ch dychymyg chi. A falle bod hwn yn gallu bod yn sbardun wrth greu'r clawr yma, falle bod e'n mynd i roi syniadau i chi am stori hoffech chi ysgrifennu. Neu just pennod cynta'r stori hoffech chi ysgrifennu. Felly, enw yn teithio i enw lle. Enghraifft, Meredudd yn teithio i'r gofod. Neu, daeth enw o hyd i'r gwrthrych ansoddair. Felly, yr un i fi wneud heddi yw daeth Meredudd o hyd i'r ogof ddirgel. Neu, yn syml iawn, enw yn dianc o'r lle. Meredudd yn dianc o'r ysgol. Dyna'r peth gyntaf ddath i'm henni, sa'n gwybod pam. Right. A wedyn, i ni'n mynd i ddefnyddio lluniau a siapiau o fewn Express i greu collage fel hyn ar gyfer y clawr. Iawn? Ni'n mynd i adeiladu collage gan ddefnyddio'r teitl fel canolbwynt. Mae'r testyn yn mynd i fod yn rhan canolog
a phwysig iawn o'r dyluniad na. Reit de, mlaen â ni de i'r her gyntaf, sef poster fy hoff lyfr. Cofiwch ddod mewn eich sylwadau, bydda i'n rhoi'r sylwadau lan ar sgrîn pan fyddwn ni'n moyn toriad fach mewn rhyw 5 munud, le bydd cyfle i chi ddala lan. Felly, peidiwch â oedi'r fideo os ych chi jyst ychydig tu ôl, achos dwi yn cymryd toriadau mwyn dangos sylwadau pobl ar y sgrin. Reit, dyma ni ar ddangosfwrdd Express. Ar hyn o bryd, mae Express yn Saesneg a dwi eisiau symud i fod yn Gymraeg. Felly, os mae'ch Express chi'n Saesneg ar y foment, dewch i ni gael newid Express draw i'r Gymraeg. Cliciwch ar yr avatar drwy nesau'r gloch yn y gornel top ochr dde. A wedyn, welwch chi lawr fyna settings, y gogen fan hyn. Cliciwch ar y gogen, ac yna fe welwch chi language, newid, clicio ar y gwymplen fan hyn, a'r dewis cyntaf gewch chi fan hyn yw'r Gymraeg. Dewis hwnna, clicio ar yr X, ac yna bydd Express yn ail-lwytho, a bydd popeth nawr yn y Gymraeg. Reit, dewch i ni te cael dechrau arni gyda'n poster am ein hoff lyfr. Nawr, fy hoff lyfr un o fy hoff lyfrau i'n bendant, yw'r llyfr yma, sef Matilda gan Roald Dahl. Dwi'n cofio darllen am y tro cyntaf pan o'n i'n grwt, o'n i'n dwlu ar y stori, ac yna fi'n cofio ail-darllen drosto, a wedyn wrth gwrs nath sioe gerdd o mas, a dwi hefyd yn dwlu ar sioe gerdd Matilda. A chi'n gwybod beth, fi'n gwybod bod mae 2 ffilm i gael. Mae ffilm gath i wneud nôl yn y 90au gyda Danny DeVito yn fe. A o'n i ddim yn hoff o hwnna, oedd e'n okay. O'n i'n teimlo bod nhw wedi newid stori'r llyfr chydig bach yn ormodol i fi fyna. Oedd e bron o bod fel stori wahanol. O wedyn mae ffilm o'r sioe gerdd wedi dod mas yn ddiweddar hefyd. A chi'n gwybod beth? Sa i wedi gweld hwnna. Dwi ddim yn cweit yn siŵr pam. Dwi ddim yn gwybod pam, ond dwi ddim wedi gweld y ffilm o'r sioe gerdd. Mi eisiau fi wylio hwnna. Ond mi'n dwlu ar y llyfr yma. A wrth gwrs, pleser i fi wedyn yw, mae merch chi sydd ym mlwyddyn 4, mae hi hefyd yn dwlu ar fe. Felly ni wedi darllen gyda'n gilydd a mwynhau'r stori eto. Right, felly dwi'n mynd i fod yn creu y poster fy hoff lyfr o amgylch llyfr Matilda gan Roald Dahl. Right, nawr te, i ddechrau creu yr poster yma, dwi'n mynd i ddefnyddio un o'r botymau mawr newydd yma sydd ar ddangosfwrdd Express, sef creu graffig. Felly, cliciwch ar y botwm mawr sy'n gweud creu graffig, a fydd y golygydd yn llwytho, dyma ni'n cynfas gwag. Iawn te, dewch i ni gyntaf i ddechrau cynnwys yr testyn i ni moyn ar y dyluniad yma. Felly draw ar y dudalen heriau, ar y wefan, fe welwn ni bod ni yn moyn lleoliad a gwrthrych sy'n bwysig i'r stori. Newn ni ddechrau dy'r ddoi na, lleoliad a gwrthrych sy'n bwysig i'r stori. Felly dewch i ni gael ychwanegu'r testyn. Ychwanegwch eich testyn, a dyma fe fan hyn, a dwi'n mynd i deipio lleoliad mewn yna. Gret. Nawr, o ran ffont, dwi'n moyn edrych fel bod teipiadur wedi wneud neu bod wedi argraffu mewn llyfr. Felly, chymod, chwiliwch am ffont addas ar gyfer eich dyluniad chi, ond dwi wedi bod yn arbrofi a dwi'n hoffi'r un yma stint. Dwi'n hoffi'r ffont stint yma. Mae'n edrych fel rhywbeth y bydde teipiadau neu rhywbeth bach fwy llydan sy'n dyn wahanol. Dwi'n mynd i ddefnyddio hwn, stint, ond mae croeso i chi wrth gwrs i chwilio am eich ffont hoffech chi ddefnyddio. Nawr te, sdim angen i'r testyn fod yn rhy fawr ar rhain, achos y lluniau sydd yn fwy pwysig na dim ar y dyluniadau yma. Reit, nawr, dwi wedi gosod hwnna fyna, a be dwi'n mynd i wneud nawr yw dyblygu'r blwch testyn na ar gyfer y blwch testyn nesaf. Felly, gyda'r blwch testyn wedi ddewis, dwi'n clicio ar y botwm dyblygu draw fan hyn yr ochr chwith, a dyma ni fy ail flwch testyn. Reit, beth yw'r peth nesaf sda fi te? Wel, gwrthrych sy'n bwysig i'r stori. Iawn, felly mewn â ni fan hyn. Gwrthrych sy'n bwysig i'r stori. Iawn.
A wrth gwrs, achos bod fi wedi dyblygu'r blwch testun yna, mae'r maint a'r ffont yn mynd i fod yr un peth. Os ych chi moyn newid y toriad y llunellau, allwch chi ddefnyddio'r dolenni hir yma ar ochr y blwch testun i ail drefnu'r llunellau. Chi'n gweld? Nawr, mae eisiau fi fod yn ofalus bod y gair gwrthrych yna ddim yn torri. Dwi eisiau cadw hwnna'r un linell. Dyna ni. Gret. Right, beth sy'n nesaf te? Delwedd sy'n cynrychioli'r prif gymeriad. Ddyblygu'r testun yma to. A dwi'n newid y testun i ddweud cynrychioli'r prif gymeriad. Cynrychioli'r prif gymeriad. Chi'n gweld fyna bod angen yr bocs i fod chydig fwy llydan i gael y gair cyfan am mewn. Iawn, dyna fe. Hwnna'n iawn. Na i ddod lawr o hwnna rownd fyna. A wedyn, dyfyniad o'r llyfr. Felly, ar gyfer dyfyniad o'r llyfr, fyddwn ni roi hwnna ar ddarn o bapur fel hyn. Ar ein teitl y llyfr. Iawn. Felly, na i ddyblygu hwn unwaith to. Dyblygu. A lawr fan hyn. Y llyfr yw colon. A na i roi hwnna lawr yng nghanol y papur. Draw chydig bach. Ni'n gael lle i sgwennu. Iawn. Right, dyna ni wedi dechrau gyda testun sy'n eisiau yna ni. Dewch i ni gael dechrau chwilio am y delweddau ar gyfer rhannu manylion stori. Felly dwi wrth gwrs yn gwneud stori llyfr Matilda gan Roald Dahl. Felly lleoliad pwysig iawn, wel beth yw'r lleoliadau pwysig yn Matilda? Wel mae'r llyfrgell yn bwysig i Matilda. Mae'r ystafell ddosbarth yn sicr yn bwysig i Matilda. Mae mas ar y iard yn bwysig. Mae yn y ffreitur amser cinio yn bwysig, ble mae Bruce Bogtrotter yn goffo bwyta'r gacen siocled i gyd. Dwi'n meddwl bod fi yn mynd i fynd am yr ystafell ddosbarth. Dyna ble mae y rhan fwyaf o'r stori yn cymryd lle. Felly, dwi'n mynd i chwilio am lun o ystafell ddosbarth. Dwi'n clicio'r cyfryngau ar ochr chwith. Ac i fyny ar y top fan hyn, o dan lluniau, dwi'n mynd i chwilio yn Saesneg am classroom. Classroom. Dyma ni, llwyth o ddewisiadau gwych yn ymddangos fan hyn. Nawr, dwi ddim yn moyn i'r ystafell ddosbarth edrych yn rhy gyfoes, achos dwi'n meddwl oedd yr ysgol yn un hen a bod y desgu yn rhoi hen pren yn dod nhw. Dwi ddim yn meddwl bod Matilda yn mynd i ysgol gyfoes gyda byrddau newydd. Felly rhywbeth fel yna gyda'r hen ddesgu pren a dwi'n hoffi hwnna. Right. A dwi'n mynd i osod hwnna yn hyn, yn ei le. Nawr, licen ni bod hwnna chydig yn fwy, felly beth na i wneud yw tocio y llun ychydig. Allai docio, chi'n gweld, mae'r ochr yma wedi tocio yn barod, mae hanner y sedd yna o'r golwg. Felly falle na i docio hwnna ymhellach draw. Gan ddefnyddio'r ddolen yma eto, yr un ddolen i chi'n defnyddio i newid trefn llunellau ar flwch testun, mae e'n tocio llun. Iawn, a nawr, gyda hwnna wedi tocio, allai, na fe, gynyddu'r maint ychydig. Dwi eisiau bod ddim gweud hanner maint y papur, ond, chi'n bod, rhyw 3/4 ffordd ar draws. Reit te, gwrthrych sy'n bwysig i'r stori. Wel, mae lot o wrthrychau pwysig yn stori Matilda, a ond un sy'n neidio i meddwl i'n syth yw yr newt, yr llyffant mae lavender yn rhoi yn jwg ddŵr Miss Trunchbull. A ti wedyn, a mae'r llyffant yna, mae'r newt yna wedyn yn redeg lan sgrt Miss Trunchbull, a mae'n cael amser aniddig iawn. Felly mae'r llyffant yna'r newt yna bendant yn wrthrych pwysig i'r stori. Felly dwi'n mynd i glicio ar cyfryngau, a dwi'n mynd i chwilio am y gair Saesneg newt. Dyma ni.
Mae'r un yma'n edrych yn llawn llysnafedd i gyd yn dweud. Felly na glicio ar hwnna. A dwi wedi ychwanegu fe, a dwi'n mynd i dynnu'r cefndir. Dwi'n mynd i gael gwared ar y cefndir. Felly gyda llun wedi ddewis, dwi'n mynd i glicio ar y ci hapus i dynnu'r cefndir. A fyddwn ni'n cael toriad fach nawr mewn munud, felly dewch eich sylwadau. Cofiwch ddweud helo, licen i wybod pwy sy'n ma o ba ran o Gymru. I ni gael gweud siwmai. Dyna ni. A dwi'n hoffi gyda'r dylyniad yma bod ni'n gorgyffwrdd pethau, bod yr llyffant yma, dwi'n mynd siŵr beth yw'r gair Cymraeg am niwt, bod y llyffant yma yn cuddio cornel yr llun. Dwi'n hoffi elfennau fel yna pan dwi'n dylunio. Iawn. A cyn y toriad, dwi'n mynd i gael un arall te, sef delwedd i gynrychioli prif gymeriad. Felly pan fi'n meddwl am prif gymeriad Matilda, fi'n meddwl am ferch ifanc sy'n mynd i'r ysgol a dwi sicr yn gweld hi'n gwisgo gwisg ysgol, uniform. Felly beth ymchwilio am lun o rywun yn gwisgo gwisg ysgol? Na i fynd i cyfryngau a na i chwilio am school uniform. School uniform. Right, dyma ni. O, mae hwnna'n gret. Mae hwnna'n gret. Mae hwnna'n gret. O llwyth o ddewis yma, does e? Matilda yn eitha ifanc, dwi'n meddwl mae 5 mlwydd oed yw hi yn ystod rhan cyntaf stori. Felly, dwi eisiau rhywun sy'n edrych... Dyma ni, mae'r person yma'n edrych eitha ifanc, felly na i fynd am y llun na fyna. A'n yr un ffordd a nes i gyda llun y dosbarth, dwi'n mynd i docio hwn. Dwi'n mynd i docio i fewn. Dyna ni. A mae hwnna'n mynd i roi lle i fi fyna. Newch siŵr bod chi'n cadw lle ar gyfer eich papur, ble ni'n mynd i roi'r dyfyniad. Lle docio hwn chydig yn fwy falle. Gret. A chi'n gweld nawr bod y llun yma, top y llun, yn cuddio troed y niwt. Wel, dwi'n mynd i ddod ar niwt i'r top. Ar y stac heinau. Wps, llusgo fe'r top. Dyna ni. Dyna ni fel bod y droed ar y llun. Dwi'n hoffi hwnna. Right, ni'n mynd i gymryd eiliad fach. Ni'n mynd i gymryd saib bach fyna nawr. Chi'n siŵr bod chi'n fysi yn sorto mas eich testyn a'r 3 delwedd pwysig yna i ni wedi ychwanegu hyd yma. Lleoliad o'r stori, gwrthrych, rhywbeth sydd yn bwysig i'r stori, ac yna delwedd sy'n cynrychioli'r prif gymeriad. Iawn, dewch ni weld pwy sy'n mare, os rhywun arall wedi rhoi sylwadau i ni? Wel, oes wir. Pwy sy'n da ni? Bore da wrth ddosbarth Bryn Cethyn, Ysgol y Bedol Garnant. Mae angen y gwersi yma ar Mrs Jones. Wel, Mrs Jones, pa ffordd gwell yn y fe? Pa ffordd gwell o ddysgu sgiliau newydd fel athrawon na ymuno ar sesiwn. Fi'n siŵr, ni'n cael lot o negeseuon wrth athrawon sy'n dweud bod chi hefyd yn mwynhau dilyn y sesiynau a dysgu'r sgiliau. Gret. Croeso mawr i chi Ysgol y Bedol am yna yng Ngharnant. A wedyn mae da ni bore da o Ysgol Pennant, Pen y Bont Fawr. Blynyddoedd 3, 4, 5 a 6. Waw! Hanner yr ysgol wedi ymuno. Wel, croeso enfawr i chi. Blwyddyn 3, 4, 5 a 6, Ysgol Pennant. A wedyn, pwy sydd dyn ni fan hyn? Blwyddyn 3 a 4, Ysgol Pen y Groes yn barod. Nawr te, pa Ben y Groes? Achos mae yna 2 Ben y Groes dwi'n ymwybodol ond fe. Pen y Groes lan yng Ngwynedd, neu Pen y Gros lawr yn Sir Gyfyrddin. Rwch wybod i ni, ble i chi? Pa Ben y Groes i chi? Ydych chi'n agos i fi neu ochr arall o wlad? A wedyn, bore da, Ysgol Bodalaw yn Bai Colwyn. Ysgol Bodalaw, nawr te, Mr Rhys, efe? Sy'n gyda chi, Mr Rhys sy'n gyda chi fyna ym Bodalaw. Mr Rhys, bod nawr yn bennaeth lan yn Ysgol Bodalaw, lan yng Ngogledd Cymru. Oedd Mr Rhys a fi wedi tyfu lan yn yr un pentref a'n gilydd pan o'n i'n yn 2 grwt ym Mhorth yr Yd, lawr yng Nghwm Gwendraeth. Croeso i chi, ffrindiau, o Ysgol Bodalaw. A pwy sy'n ni fan hyn?
Bore da, plant dosbarth Cywyn, Ysgol Banc y Felin yn edrych ymlaen yn fawr i'r sesiwn. Croeso I chi, Ysgol Banc y Felin. Lawr fyna, ar y ffordd I San Clair yna. Dim yn bell wrthai, nepell o fan hyn. Croeso enfawr I chi gyd, a diolch yn fawr I chi am ymuno. Nawr, tra bod ni yn cael yn toriad ni, I fi'n mynd I fod yn YouTuber go iawn fan hyn, achos mae'r sesiynau yma yn rhywbeth fi'n awyddus iawn I gario ymlaen I wneud, a mae Adobe yn diolch yn fawr I nhw, yn cefnogi nhw hefyd, gan ddarparu'r swag I chi, y gwobrau I chi, a hefyd yn helpu drefnu danfon y neges yr e-bost a gwahoddiadau Teams, dwi'n meddwl, i'r athrawon. Felly, mwyn bod ni'n gallu cario ymlaen gyda'r sesiynau yma, mae'n bwysig bod ni'n gwybod bod nhw yn boblogaidd. Felly, bydde fe'n help enfawr I ni gario'r sesiynau yma ymlaen i'r dyfodol, am byth, gobeithio. Os newch chi, please, hoffi'r fideo a tan ysgrifo i'r sianel yma. Bydde hwnna'n help enfawr I ddangos I Adobe, a dangos i'r byd bod ni moyn i'r sesiynau yma I gario ymlaen am byth. Wel, nes bod fi'n ymddeol, a wedyn gallu rhywun arall wneud nhw. Felly, hoffwch y fideo, please, a tan ysgrifwch i'r sianel fel bod ni'n gallu cario ymlaen wneud hwn. Reit de, ewn ni mlaen. Dwi wedi defnyddio digon amser fyna nawr. Dwi'n gobeithio bod chi'n cael cyfle I ddala lan. Felly, mlaen â ni. Reit, beth sy'n dod nesaf te? Wel, mae angen papur arna I ar gyfer y dyfyniad o'r llyfr. Felly'r tro yma, dwi ddim yn mynd I chwilio am y lluniau yn y cyfryngau. Dwi'n mynd I ddod lawr i'r elfennau ac I fewn i'r asedau dylunio. A mewn fan hyn, dwi'n mynd I chwilio am paper yn Saesneg. Reit. Nawr, mae llwyth o ddewis, bydde hwnna'n gweithio'n gret, yr un gwyn na fyna. Bydde hwn yn gweithio'n gret. Bydde'r papur na'n gweithio'n gret. Bydde hwnna'n gweithio'n gret. Chi'n gweld, mae llwyth o ddewis yma. Hwnna, rhywbeth sy'n disgwyl, fi'n licio hwnna hefyd gyda'r sellotape y tap yn dal o fe. Unrhyw beth sy'n edrych fel darn o bapur, bydd yn gweithio yn gret. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd I fynd am yr un ucha yma, yr un cynta. Dwi'n hoffi hwnna, dwi'n gwir. Dwi'n meddwl pan nes I arbrofi, nes I ddefnyddio'r un yma, felly dwi'n I ddefnyddio hwn gan newidiaeth fach. Dwi'n hoffi'r cysgod sy'n yno fe. Nawr, dwi eisiau bod ar I fyny, felly dewch chi gael fwy dwi'n mynd I gylchdroi gyda'r teclyn cylchdroi. Troi hwnna rownd, dyna ni. Felly bod gwneud fwy o synwyr bod y cysgod ar y gwaelod. Ie, fel yna. Iawn. Felly wedi troi fe chydig yn ormod. A nawr, beth chi'n neud yw, just cael ei ffitio neis rhwng y delweddau eraill. Chi'n gweld, mae yna ryw siap triongl fan hyn, triongl hir. A dwi'n ceisio wedyn, adleisio triongl na, fan hyn. Chi'n gweld, mae yna siap triongl hir fan hyn, siap triongl hir fan hyn. Dwi'n mynd I synwyr I fi gael felly un triongl fel yna. Mae'n neis bod, mae'n rhoi rhyw gydbwysedd, balans, un dyluniad ni. Bod y ddau siap yna dy fi. Right, a dwi'n meddwl bod eisiau'r bachan ma I ddod ar y blaen eto, ond os e? Ydy, mae'r dwylo, neu trad yr niwt yma yn ddefnyddiol iawn, yn cyffwrdd â gwahanol elfennau dyluniad. Mi'n disgwyl mlaen I weld eich dyluniad chi hefyd, I weld fel I chi wedi gosod eich gwaith mas. Right, beth dwi'n mynd I wneud nawr ar gyfer y dyfyniad o'r llyfr yw dyblygu un o'r blychau testyn. Dewis un ohonyn nhw, dyblygu. Nawr, mae hwn yn mynd I fod tu ôl oherwydd y testyn oedd y peth cyntaf wnaethon ni wrth gwrs. Felly, na I ddod draw o fe I fan hyn, ond mae angen I fi lusgo hwn yr holl ffordd i'r top. Dyna fe. Reit, nawr te, dyfyniad o'r stori. Fi'n gwneud hwn yn fwy. Nawr, un o'r dyfyniadau o lyfr Matilda yw, os wyt ti'n dda, mae bywyd yn dda. Dwi'n hoffi'r dyfyniad na. Gan mae dyfyniad yw ni'n mynd I ddefnyddio dyfynodau. Os wyt ti'n dda, mae bywyd yn dda.
talon llawn, cau'r dyfynodau. Nawr, beth i ni moyn wneud nawr yw ailfeintio hwn gymaint o phosib, a hefyd mae eisiau bod ongl y testun yma yn cydweddu gyda ongl y papur, yn dos e? Yna'n bwysig. Dyna ni, rhywbeth fel yna. Hwna'n gweithio'n dda i fi. Fel yna. Nawr, hoffen ni ddefnyddio teip trwm, teip bold am hwn, ond does dim fersiwn bold o'r ffont yma i gael. Nawr, os mae fersiwn bold o'r ffont i gael, fyddwch chi'n gallu clicio fan hyn a dewis e. Iawn, ond dim ond regular sydd i gael fan hyn. Ond, os mae dim ond un math o'r ffont yma sydd i gael, a chi moyn wneud yn fwy trwm, allwch chi wastod ychwanegu amlinell yn yr un lliw ar testun. Iawn, felly dewch i mi gael dangos i chi fel i wneud hwnna. Mae'r testun wedi ddewis, a dwi'n mynd i ychwanegu amlinell fan hyn. Dyna ni. Chi'n gweld, mae wedi ychwanegu fe mewn lliw llwyd, chydig yn o leiach na'r di. Nawr, allan ni newid yna i fod yn hollol ddi, a wedyn fydden ni ddim yn gallu gweld y ddoi wahanol liw. Ond chi'n gwybod beth, fi'n eitha hoffi bod reina'n wahanol liw. Felly dwi'n mynd i gadw fe fel yna. Felly dyna syniad bach cyflym i chi sut i droi ffont yn fwy trwm, os nag os fersiwn trwm o'r ffont i gael, wel, ychwanegwch amlinell yn yr un lliw, neu lliw tebyg iawn i liw y ffont. Reit, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r un arddull ffont ar gyfer enw'r llyfr. Dwi eisiau'r amlinell na hefyd ar gyfer enw'r llyfr ar y gwaelod. Felly, dewch i fi gael dyblygu hwn eto na re. Dyblygu. Cylchdroi yn ôl i fod yn syth. Lawr yn llai. Reit, dych chi'n gael symud e lawr yn enw'r ffordd. Felly, enw y llyfr yma yw Matilda gan Roald Dahl. Matilda gan Roald Dahl. Weithiau hefyd, pan i chi'n rhoi enw llyfr, mae'n gallu drysu chi pan i chi'n edrych yn fel yna. Dwi ddim yn amlwg beth yw enw'r llyfr a beth yw'r disgrifiad. Felly mae'n gallu helpu i roi enw llyfr mewn dyfynodau sengl. Iawn? Fel collnod, ond dyfynodau sengl ni'n galw fe pan ni'n rhoi par ohonyn nhw fel yna. Felly mae hwnna'n gallu helpu chi, ond dim rhaid i chi gael reina, felly bydd eich athrawon chi'n dweud p'un bod nhw moyn i chi'n neud na'n y byd, ond dwi weithio'n gweld hwnna'n helpu fi i weld, oce, hwnna yw enw'r llyfr, a wedyn gan Roald Dahl yw rhyw fath o ddisgrifiad pellach ohono fe. Dwi'n mynd o lawr hwnna nawr i roi drws nesaf i'r teitl y llyfr yw, a licen i'r testun yma fod mor fawr a i fi'n gallu gael e gan ffito yn y cornel yma fan hyn. Allan ni symud y teitl hyn draw, wrth gwrs, felly yna i wneud yna. A nawr gall hwn fod dyna ni. Ie, mae hwnna'n gweithio'n wych. Iawn, a ni bron y ben, gyda'n her gyntaf. Beth dyn ni ar ôl i wneud yw chydig o syniadau. Nawr, be ni moyn wneud yw, os gofiwch chi, yw rhaid ni eisiau cynnwys lliwiau naws. Iawn, lliwiau naws ar gyfer y poster. Na i esbonio beth dwi'n meddwl wrth hwnna. Dewch i ni gael mynd i'r elfennau, a mae'n bwysig bod ni tro hyn mynd i'r eiconau. Peidiwch a mynd i'r asedau dylunio, mae'n bwysig bod ni defnyddio eiconau. A dwi'n mynd i chwilio am y gair blob. A dwi eisiau dewis unrhyw un o'r blobiau paent yma, i chi'n gweld. Ellwch chi ddewis 3 gwahanol un os chi eisiau. Na i wneud hynny a gweud y gwir. Na i fynd am hwnna, a hwnna, a hwnna. Iawn, nawr te. Mae gen i 3 blob. A dwi'n mynd i gosod nhw ar waelod y darn papur. A dwi eisiau bod nhw bron iawn yr un maint. Allwch chi ddefnyddio gwmws yr un blob tair gwaith. Na beth nes i yn yr enghraifft y dweud y gwir. A mae hwnna'n gweithio'n iawn. Dwi newydd feddwl nawr bydde fe neis i gael gwahanol siapiau o blobs. Felly sdim ots os chi'n defnyddio'r un tair gwaith, chi ddeblygu fe. Dyna ni. Iawn. 3 blob.
Nawr, be ni'n mynd i wneud yw newid lliw y blobiau yma i liwiau i ni'n tynnu allan o'r delweddau sydd â ni ar y sgrin. Felly, enghraifft, dwi'n hoff o'r lliw ar y wal yn yr ystafell ddosbarth yma. Mae'n bendant yn rhoi naws stori Matilda a lleoliad yr ystafell ddosbarth i fi. Felly, dwi'n mynd i glicio ar y blob cyntaf, ac yna ar ochr chwith, dwi'n mynd i ddewis llenwi, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r pipet lan ar y top fan hyn, clicio arno fe, a dwi'n mynd i hofran dros y lliw yma yn yr ystafell ddosbarth. Hwna. Dyna ni. A chi'n gweld nawr bod y blob cyntaf yna wedi newid i'r lliw yna. Y nesaf y blob nesaf, dwi'n meddwl dwi'n mynd i ddefnyddio'r lliw pinc yma, pinc meddal yma. Felly, dwi'n dewis y blob, clicio ar llenwi, dewis y pipet, dod draw, hofran dros, dwi'n meddwl ai am y pinc yn y cysgod. Cysgod fan hyn. Dyna ni. Hwna di gosod. Hwna nawr. Beth arall Wel, dwi'n meddwl bod lliw y byrddau yma yn bendant yn gosod y naws. Dwi'n pren yna i chi'n gweld yn yr ystafell ddosbarth. Felly, ni newid lliw y trydydd blob i lliw y pren ar y byrddau. Ar y sedd. Dyna ni. Gret. Ac yn olaf nawr, o ran lliwiau, fi'n mynd i osod lliw cefndir yr dyluniad i un o'r lliwiau yma, ond fersiwn goleiach ac yn llai lliwgar ohono fe. Na ddangos i chi sut. Nawr, felly, dwi'n mynd i newid lliw y cefndir, glicio ar lliw'r cefndir fan hyn. A dwi'n eto mynd i gydio yn y pipet, dwi'n dewis y lliw cyntaf yma, lliw y wal. Right, nawr mae'r lliw yna'n rhy gryf. Ond beth dwi'n gallu gwneud nawr yw, mynd i personol, a dwi'n mynd llusgo'r smotyn yma i'r chwith ac i fyny. A beth mae'n mynd i wneud yw, mae llusgo'r chwith yn tynnu'r lliw i ffwrdd. Chi'n gweld mae'n mynd â fe'n fwy llwyd, i ffwrdd wrth y lliw cryf. Chi'n dod draw o fe chydig, ond hefyd os na i fynd i fyny chydig, mae e'n mynd i oleio fe. Felly dwi eisiau tynnu'r lliw a goleio. Felly na i ddod tynnu'r lliw a goleio. Chi sylwi, dwi ddim wedi mynd yn bell o gwbl. A mae'n dangos ei fi fan hyn wrth bod fi'n neud e. Na i fynd ychydig eto, tynnu'r lliw, goleio. Dyna ni. A chi'n gweld nawr, mae'r lliw cefndir yna yn gweddi'n berffaith oherwydd bod e yn perthyn yn agos i'r lliw yma, sydd wrth gwrs wedi dod o'r lliw yma. Felly wrth edrych ar y poster nawr, mae e wedi clymu'r lliwiau at ei gilydd. Reit, beth sy'n eisiau yn olaf, beth da ni? Mae da ni 7 munud ar ôl ar y weithgaredd yma, felly ni'n neud yn dda. Yn olaf, dwi eisiau dod i fewn a seithau arrows, a dwi eisiau rhywun edrych fel bod rhywun wedi llunio nhw a llaw. Felly, dewch ni gael mynd draw i'r asedau dylunio, a dwi'n mynd i chwilio am hand-drawn arrow. Hand-drawn arrow. A fan hyn, gewch chi lwyth o ddewisiadau. Iawn, sgrolio lawr. Llwyth o ddewisiadau. Nawr, dyma ni, fi'n eitha hoffi rhain, y rai sy'n edrych fel bod inc y pen yn rhedeg mas. Felly dwi'n mynd i clicio ar ychydig rhain. Nawr, gyda rhain weithiau, di chi ddim yn siŵr os mae'n mynd i weithio yn y beido. Felly, beth byddwn ni'n dweud yw, dewch chi fewn a fwy na sydd angen. Mae angen 1, 2, 3 ohonyn nhw arnoch chi, ond dwi'n mynd i ychwanegu 1, 2, 3, 4, a chi'n gwybod beth, fi yn hoffi hwn, ond sa'n siŵr os mae'n mynd i weithio. Na i ddod mewn o hwnna. Chwel, mae 5 o'r seithau yna ar fi fan hyn nawr, a dwi'n mynd i gallu gweld os maen nhw'n gweithio. Na i ddechrau gyda'r un dwi'n hoffi, ond dwi'n ansicr os bydd e'n gweithio, sef yr un igamogam yma. Ydy, mae hwnna'n mynd i weithio'n iawn, yn y gwe. Ydy. Felly, dyna ni, dwi'n ceisio cael pen arall yr saith i ddechrau mewn lle sy'n gwneud synwyr.
Cynrychiol y prif gariad. Ie, hoff iawn o'r saith yna. Reit, nesaf te, a i am hwn, lleoliad, a dwi'n mynd i fflipio hwnna, felly defnyddiwch y botwm fflipio. Dyna fe. A mae hwnna nawr yn mynd i fod yn berffaith ar gyfer y lleoliad. Gret. A licen ni bod y seithau yma yn debyg o ran trwch, bod trwch y linell yma yn debyg i drwch y linell yma. Dim angen i hwnna fod yn berffaith, wrth gwrs, ond jyst bod nhw'n debyg, bod nhw'n edrych fel mae'r un person sy'n gwneud nhw gyda'r un pen. Iawn, ar un ola te, pa un ei drial, mae 3 dy fi ddewis wrthyn nhw ar gyfer y llyffant. Meddwl am hwnna. Rhywbeth to. Wps, dwi wedi tocio fe ar ddamwain. Tocio hwnna nôl. Reit. Nawr o fe. Na, dwi'n mynd i drial na arall, felly cael gwared ar yr saith na, a na i drial yr un ma, mae'n cromi chydig yn fwy, sy'n mynd i helpu fi. Ydy, na fe. Gret, a na gael gwared ar yr un sydd ddim angen yna i. A eto, dwi'n meddwl bod eisiau i'r niwt, y llyffant, i fod yn y blaen. Os chi yn gwybod beth yw'r gair Gymraeg am niwt, wel, rhowch e'n sylwadau, achos dwi'n yn siŵr. Lle bod chi newydd fod yn dysgu amdano fe. Reit, ni bron ar ben. Ni bron iawn ar ben. Yr unig beth licen ni wneud nawr yw ychwanegu tyma bach o weiad, texture, dros y cyfan oll. Felly, i wneud hynny, eto ar y sedau dylunio, jyst chwiliwch am y gair Saesneg texture. Texture. A fe welwch chi llwyth o wahanol bethau yn ymddangos. Allwch chi ychwanegu. Sgrolwch trwyddo nhw, a mae hwn yn fater o arbrofi. Iawn, mae'n fater o clicio nhw, trial e, snag chi'n hoffi fe, delay e, trial un gwahanol. Dwi eisiau bod e'n edrych, chymod, fel papur wrth gwrs, achos bod papur mor bwysig mewn llyfrau. Ie, dwi'n drial yr un yma hwnna, fel hen bapur. Dwi'n hoff o'r crafiadau yma ar hwn. Ie, dwi'n mynd i fynd am hwnna. Cliciwch arno fe. Mae hwnna nawr wedi ychwanegu. Chi'n gweld, mae'n fach iawn yng nghanol y sgrin. Felly mae eisiau fi i droi e. I fod ar i fyny. Sgusodwch fi. A nawr dwi'n mynd i lenwi'r sgrin. Nawr, mae hwnna'n cool, ond mae eich awer yn rhy grif yn dweud. Felly, be ni'n mynd i wneud, unwaith mae yn ei le, fel hyn, dwi'n mynd i ddod ar anrhyloiwedd yr holl ffordd lawr i 0. Iawn? Mae hwnna'n wneud yr gweiad na'n hollol dryloi. Dwi'n mynd gweld o gwbl, dwi'n ddim yn bodoli. A nawr, dwi'n mynd i gynyddu'r anrhyloiwedd ychydig bach ar y tro, nes bod fi'n hapus gyda faint ohono fi'n gweld. A fe sylwch chi bod dim angen rhyw lawer o gwbl arnoch chi fel arfer. Iawn, dyna ni, 8%, na gyd sydd da fi. Nawr, y reswm fi'n neud yna yw, os fyddech chi'n dechrau'r 100% ac yn llusgo fel lawr, beth sy'n tueddu ddigwydd yw, pan ych chi'n cyrraedd hanner ffordd, chi'n teimlo omwn a bown o fod wedi dod lawr digon. Ond mae rhwng hanner ffordd yna llawer i grif yn dweud. Iawn? Felly, y tip i chi fyna pan ych chi'n defnyddio gweadau fel hyn yw, ychwanegwch yn gryf, yna dewch e'r holl ffordd lawr i 0. Ac yna, dewch i fewn y fe, a peidwch edrych ar y togl, peidwch hyd yn oed edrych ar hwn. Iawn? Cadwch ligad ar eich dyluniad, a stopiwch pan ych chi'n teimlo bod e'n berffaith. Dyna fe. Perffaith. Fi'n dwlu ar hwnna. Hoff iawn. Oedd y hoff beth i am hwn, sa'n gwybod i chi, yw fel mae'r lliwiau i gyd yn clymu at ei gilydd. Yn meddwl bod hwnna'n gweithio'n hyfryd. Reit, nawr dewch ni gael enwi hwn. Mae'n arbed wrth gwrs yn automatic, mae Express yn arbed yn automatic drwy'r amser, ond does dim teitl gyda ni. Felly, beth yw hwn? Wel, poster Matilda. Poster Matilda. Iawn.
A beth allwn ni wneud o hwn? Wel, allwch chi lawrlwytho fe yn digidol, clicio ar llwytho i lawr. Os ych chi'n mynd i roi fe yn eich ffeiliau, neu Google Drive, neu OneDrive, neu rhywbeth fel yna, os chi'n mynd i storio fe'n digidol, PNG sy'n ore. Os mae'ch athrawon chi moyn i chi argraffu fe, then ni'n lawrlwytho fe fel PDF, dyna sy'n ore. Neu, os gliciwch chi ar rhannu, a gyna cyhoeddi i'r cyhoeddi'r ddolen, wneith Express roi'ch dyluniad chi ar dudalen gwe i hunan, ar wefan fach i hunan i chi, ble allwch chi roi'r ddolen na i unrhyw un, a pan maen nhw'n clicio'r ddolen, bydden nhw yn gweld eich dyluniad chi. Chi'n gweld mae'n gweud cyhoeddi eich dyluniad fan hyn ar y gwaelod. Unwaith bydd wedi gorffen cyhoeddi, bydd yr neges ddi na newid ac yn rhoi dolen i fi. Rhowch ni aros am hwnna nawr. Ac yna dwi'n chi copio'r ddolen yna, a allwch chi rannu hwnna wedyn gyda'ch athrawon, teulu, ffrindiau, beth bynnag. A wrth i nhw glicio ar y ddolen, fydd e yn mynd â nhw i dudalen gwe gyda'ch dyluniad arbennig chi. Nawr hefyd, ar ôl y Pasg, i ni'n mynd i ddechrau rhywbeth yn y sesiynau byw yma, ble chi'n mynd i allu danfon eich dyluniadau i mewn ata i fi gael gweld nhw, a bydd dangos rai ar y sgrîn. Felly bydd pawb dros Gymru i gyd yn gweld eich gwaith chi. Reit, mae hwn yn alai amser i gyhoeddi'r dyluniad. Fi'n siŵr bod chi wedi gweld fel mae hwnna'n gweithio o'r blaen. Mae'n dweud copio'r dolen ac yna mae'r dolen a da chi. Dwi'n mynd i wneud hwnna nawr, achos i ni'n mynd i symud mlaen i'r ail weithgaredd. Dyna ni, mae'n barod. Mae'n ni'n gwybod beth fe'n digwydd, unwaith ni'n dweud bod fi ddim yn aros. Copio'r dolen, iawn, a nawr os y gorau i tab newydd ar Chrome, glido hwnna mewn. Iawn, bydd unrhyw un sy'n clicio ar y ddolen yna yn agor y dudalen yma a bydd eich gwaith chi fyna yn cael ei arddangos yn ddigidol ar y ddolen. Hwyl yna fe. Reit, iawn, na gau hwnna, a ni'n barod sy'n mynd mlaen i'r ail weithgaredd. Felly, i ddechrau gweithgaredd newydd, be dwi'n neud yw clicio ar logo, ar eicon Express, yn cornel top ochr chwith. Dyna ni. A ni nôl ar ddangosfwrdd Express. Roet, oedau fan hyn ar y munud, achos mi'n siŵr bod rai ohonoch chi nawr yn lawrlwytho'ch poster neu yn rhannu'ch dolenni, neu fi'n siŵr bod rhyw fath o drefnu ymlaen. Felly dewch i ni gael sylwadau, pwy sy'n mas, rhywun arall wedi ymuno â ni. Mae hwn hefyd yn gyfle gwych i chi athrawon i hoffi y fideo yma ar YouTube a tan ysgrifo i'r sianel. Sgwelwch yna, fel bod ni yn gwybod faint o bobl sy'n ymuno ac sydd yn mwynhau. Felly, newch yn siŵr bod chi yn hoffi'r fideo ac yn tansgrifo os gwelwch yn dda. Nawr hefyd, os ych chi yn tynnu lluniau yn ystod y sesiwn heddi o'r dosbarth yn mwynhau'r gweithgareddau, fi'n gwybod bod llwyth ohonoch chi yn ysgolion hoffi wneud na, rannu lluniau wedyn ar y cyfryngau cymdeithasol, fel bod rhieni a ffrindiau'r ysgol yn chi gweld beth chi wedi bod yn gwneud. Wel, please, tagiwch ni yn eich postiadau chi. Os chi'n postio pethau ar y cyfryngau cymdeithasol, bydden ni'n dwlu gweld nhw. Iawn? Felly, os ych chi'n postio ar Twitter neu X, gallwch chi tagio at yr Ysgol Digidol. Os ych chi'n rannu ar Instagram, gallwch chi tagio Ysgol Digidol eto, neu at Meredudd Jones. A ble bynnag i chi yn postio, bydde fe neis iawn hefyd bod chi'n tagio Adobe Edu, sef tîm addysg Adobe, fel bod nhw yn gweld faint o waith gwych chi'n ei wneud fan hyn yng Nghymru. Felly, os ych chi yn tynnu lluniau o'r plant yn gweithio, mwyn rannu gwaith nhw, bydden ni'n dwlu gweld eich gwaith chi. Felly, please, tagiwch ni yn eich postiadau chi ar y cyfryngau cymdeithasol. Iawn de, ni'n mynd i symud ymlaen nawr te i'r weithgaredd nesaf, i'r ail her, sef Claw'r Llyfr dy antur di. Reit, nawr te, dyma'r syniadau. Felly, ni wedi crybwyll ar ddechrau y sesiwn heddi. A yn yr enghraifft i dwi'n mynd i wneud daith Meredydd o hyd i'r ogof ddirgel. Iawn.
A i ni'n mynd i ddechrau gyda teitl eich llyfr chi, a hwnna fydd y canolbwynt, ac yna i ni'n mynd i ddefnyddio hwnna fel canolbwynt ac adeiladu collage o amgylchau fel clawr llyfr. Iawn? Syniadau eraill, eich enw chi yn teithio i ble? I gopa'r Wyddfa, falle? Falle? I Gastell Llan Steffan? Lan i chi. I fynydd Llangydeirn, i weld y carnau. Rhywun yn dianc o rywle. Meredudd yn dianc o'r Eisteddfod. Rwy'n treulio lot o'n amser mewn Eisteddfodau yn ddiweddar. Iawn, felly, meddyliwch am eich teitl. Dwi'n mynd i wneud daith Meredudd o hyd i'r ogof ddirgel ar gyfer fe i ni. Iawn. A dewch i ni gael clatch o bant. Reit. Nawr, nôl i Express. Be dwi'n mynd i wneud gyntaf te yw, ni'n mynd i glicio ar y botwm plus mawr i ddechrau gweithgaredd. A'r maint dwi eisiau trwy hyn yw taflen gyhoeddusrwydd. Mae hwnna'n debyg iawn i siap clawr llyfr fel hyn. Iawn? Felly, taflen gyhoeddusrwydd ni moyn. Taflen gyhoeddusrwydd. Dwi'n meddwl mai flyer yw yn Saesneg, os byddech chi'n defnyddio Express yn Saesneg. Taflen gyhoeddusrwydd. Roet, a fel ddwedais i, ni'n mynd i ddechrau bant gyda'r testyn. Y testyn sydd yn frenin ar y clawr llyfr yma. Testyn sydd fwyaf pwysig, nid delweddau. Felly, dwi'n mynd i glicio ar testyn. Ychwanegu'r testyn. A dwi'n mynd i deipio mewn yn hyn, daith Meredudd o hyd i'r ogof ddirgel. Iawn. Dyna deitl fy llyfr antur gyffroesi. Nawr, ar gyfer hwn, ni'n mynd i ddefnyddio cynllun testyn dynamig. Felly, cliciwch ar cynllun testyn dynamig. A chi'n gweld beth yn gyntaf, mae'n troi popeth yn llythrennau bras, yn brif lythrennau. Ond beth dwi'n hoffi fwyaf am yr cynllun testyn dynamig yw, wrth i fi ailfeintio, i chi'n gweld, mae nid yn unig yn torri yr llunellau i fi, mae hefyd yn newid maint yr ysgrifen fel bod pob llinell yn llenwi lled y bocs testyn. Felly, allwch chi wedyn benderfynu beth i chi moyn y geiriau pwysicaf i fod. Enghraifft, os byddwn ni'n meddwl mai ddirgel yw'r gair pwysicaf yna, byddwn ni'n gwneud e fel yna. Ond wrth ailfeintio, chi'n gweld? O hyd i'r ogof, a wedyn y gair ddirgel yn bwysig fyna to. Ond lledd o draw to. Mae hwnna'n neud yr o yn fawr, chi'n gweld? Felly, wrth newid lled y bocs, mae e'n ail drefnu nhw, a mae'n mynd i wneud wrth gwrs pob llinell yn wahanol maint, a mae hwnna'n mynd i bwysleisio rai llinellau neu rai geiriau yn fwy na'i gilydd. Nawr, dwi'n hoffi hwnna, oherwydd mae'n gwneud y gair ddirgel yn bwysig, yn gweld. Felly dwi'n mynd i ddechrau gyda hwnna fel canolbwynt. A dwi'n syth nawr yn mynd i feddwl am ffont. Nawr, hoffen ni bod y ffont yn llai llydan, yn fwy cul. Felly, mae llwyth o ffontiau cul i gael wrth chwilio am y gair condensed. Felly, lan fan hyn, dwi'n mynd i ddechrau teipio C-O-N-D. A, i fod yn onest, fel arfer, mae hwnna'n ddigon i chi sy'n eisiau teipio'r gair condensed yn gyfan, ond allwch chi os chi eisiau. A nawr, chi'n gweld, mae'n dangos ffontiau fwy cul i fi. Iawn. Mae'r League Gothic yna yn gul iawn, yn dwi? Chi'n ei drial hwnna. League Gothic. Condensed Regular. Chi'n gweld, allwch chi glicio fan hyn ar y gwimplen i weld rhagor o ddewisiadau. O, dwi'n hoffi hwnna hefyd. Fira Sans, hoffi hwnna. Fi dwlu ar ffontiau, chwel.
Dwi'n mynd i drial y lig gothic yna, mae'n edrych yn ddramatig iawn, felly na i drial hwnna. Nawr bod e na, sa'n siŵr. Na, sa'n siŵr. Driwn ni'n arall. Gwyd bod hwnna chydig yn rhy gil. Ond felly bod yn gweithio i chi, I am y ffira yma. A dwi'n mynd i fynd am heavy. Neu ultra felly. Hoffi hwnna. Right. Nesaf dwi'n mynd i leihau bylchau'r llinellau. Iawn, dwi ddim yn moyn y gwacter gwyn yma rhwng bob llinell. Felly dwi'n mynd i glicio ar y botwm bylchau. A dwi'n mynd i lusgo'r bwlch rhwng llinellau i lawr. So mae'n mynd rhy bell, so mae'n ei rhywbeth fel yna. Dwi'n mynd i darllen hwnna. Allech chi gael nhw'n cyffwrdd, mae hwnna'n gallu bod yn effeithiol weithiau, ond dwi'n meddwl bod fi'n mynd i gael just y bwlch lleiaf posib fel yna. Hwnna'n gweithio'n dda i fi. Right, nawr, ogof i hwn, a dwi'n mynd i gael y testyn o fewn y goriad yr ogof. Iawn? Felly, dyw e ddim yn mynd i weithio i fi bod fi yn cael testyn di, oherwydd mae tu fewn yr ogof yn mynd i fod yn ddi. Felly dwi'n mynd i newid lliw y testyn yna i rhywbeth arall. Felly yna i glicio, mynd i swatches, mwy o liwiau. A dwi'n mynd i ddewis unrhyw liw am nawr. Felly i newid hwn nes ymlaen, felly yna i fynd am rhyw liw glas fan hyn am nawr. Dyna ni. Gret. Right. Dewch i ni gael dechrau te adeiladu y collage yma ar gyfer y clawr. Right. Beth i fi mo'n reit yn y cefn? Wel, mae'r ogof yma wrth gwrs yn rhan o graig, felly dwi eisiau just carreg. Felly dewch i ni gael mynd i cyfryngau, lluniau, a dwi'n mynd i chwilio am stone. A dwi eisiau gwead, dyma ni, rhywbeth fel hyn, perffaith. Perffaith. Dyna fe, a dwi'n ychwanegu hwnna fel cefndir. Gosod fel cefndir y dudalen. Iawn. Right. Nesaf, dwi eisiau rhyw fath o wair fel llawr ar waelod y dyluniad yma. Felly, dewch i ni gael to, mynd i'r cyfryngau, a dwi'n mynd i chwilio am gras y tro yma. A gewn ni saib fach mewn munud i weld pwy sydd â ni. Right. Lot o ddewisiadau fan hyn ar gyfer gwair. Os yna un sy'n edrych yn fwy gwyllt. Hwna'n edrych yn wair eitha gwyllt, yn dwi? Mae'n drial hwnna. Dwi'n mewn o hwnna, a dwi'n mynd i drio cael gwared nawr ar yr awyr, a dwi'n mynd i wneud e fi. Dwi'n mynd i gael gwared ar y cymylau hefyd, dewch i ni gael gweld, driwn ni fe. Tynnu'r cefndir. Beth sydd wedi digwydd? Beth sydd wedi digwydd? Dwi'n meddwl bod wedi gwneud dim. Driwn nhw'n to. Felly bod y cymylau yna'n rhy gymleth. Na i fynd nôl, chwilio am rhywbeth chydig yn symlach, dwi'n meddwl. Nawr de. Pa un a i am? Hwn? Driwn ni hwn. A driwn ni fe to. Tynnu'r gefndir. Iawn. Dyna fe. Reit. Alla nawr osod hwn lawr fan hyn. Dwi'n hoffi bod gwaelod yr hun yma yn dywyllach. Dwi'n hoffi'r cysgod na ar waelod y gwair. Gret. A dwi'n mynd i wneud un cam arall cyn i ni gael saib. Sef yr ogof ei hun. Ar gyfer yr ogof, i fi mynd i ddefnyddio... Nawr, allech chi ddefnyddio rai o'r blobs na eto, allech chi? Felly, dewch ni gael mynd i elfennau, eiconau,
A dwi'n mynd i chwilio am blob. Nawr te. Hwn yn ddiddorol. Pa un o'r ein sy'n mynd i weithio fel agoriad ogof i fi? Hwnnw'n siapau gwych. Hwn falle. Trin ni hwnna. Right. Nawr te. Be dwi eisiau gwneud yw, mae eisiau iddo fe fframio y testyn. Felly, be dwi'n gwneud fan hyn mewn gwirionedd yw cuddio'r testyn, chi'n gweld? Gyda'r blob, gyda'r siap. Fel yna. A nawr bod fi'n hapus to hwnna, dwi'n mynd i lusgo hwnna nôl i gwaelod o dan y testyn. Ie. A mae hwnna'n gweithio yn arbennig o dda fel ceg yr ogof yn dwi. Hoff o hwnna. A nawr lle na i just gylchdroi fe chydig. Ie, mae hwnna'n gweithio yn arbennig o dda. Right, dechrau gwych. Dechrau ni gweld pwy sy'n ma. Dechrau ni gweld pwy sy'n rhoi sylwadau i ni. Dechrau ni gael gweld. Pwy sy'n da ni ma. Wel, siomai. Miss Williams, bore da o'r dosbarth Culhwch lawr yn Ysgol Griffith Jones yn St Clair. Croeso enfawr i chi, ffrindiau, siomai. Diolch am ymuno eto. Neis gweld chi'n ymuno gyda ni. A pwy sydd da ni fyny? O! Diolch yn fawr iawn. Madfall y dŵr yw niwt. Madfall y dŵr. Right. Wel. Fi wedi disgyr beth heddi. Madfall y dŵr. Ia. Beth o'n i'n alw fe? Llyffant o hwnna'n anghywir. Madfall. Ie, madfall wrth gwrs yw lizard. Ynddo fe? A wedyn madfall y dŵr. Fi'n mynd i stopo gweud unrhyw beth nawr achos fi'n siŵr bod fi'n gweud beth sy'n anghywir. Right. Unrhyw un arall ma heddi? Gwedwch helo, gwedwch siomai. Right, ewn ni mlaen gyda hwn. Beth newn ni ychwanegu nesa? Chi'n chi gweld fel mwyn yn gweithio nawr. Wrth ddechrau gyda'r testyn yn ganolbwynt, mae yn newid y ffordd i ni'n dylunio. Yn hytrach na chwilio am lun o ogof a wedyn meddwl am y testyn ar ôl ni. Dwi wedi dechrau gyda'r testyn a creu'r ogof o amgylch e. Right. Be dwi eisiau nesa? Wel, beth amdano fi? Yr arwr wrth gwrs. Felly, dwi eisiau bod fi ymlaen y llun yn edrych ar ogof fel, dwi wedi ffindo'r ogof, dwi wedi dod o hyd i'r ogof. Felly, dwi'n mynd i chwilio am cyfryngau, a dwi'n mynd i chwilio am man, a lecyn i weld bod fi'n gweld o tu ôl, bod fi'n gweld cefn pen y dyn. Felly, man, a na i sgrifennu behind. Dwi'n siŵr bydd Express yn deall. Na fe, ia, Express yn gwybod beth fi'n meddwl. Right, pa un o'r ein sy'n edrych fel bod e wedi dod o hyd i rhywbeth? O, mae hyn edrych fel bod e wedi dod o hyd i rhywbeth, yn gwybod? O, gwych. Oedd mewn o hwnna na de. A eto, dwi'n mynd i dynnu'r cefndir. Hoffi bod e'n pwyntio fel la. Tynnu'r cefndir, gret. A eisiau cuddio'r ffaith bod i goesau wedi torri bant. Felly, dewn ni lawr a hwnna fel yna. A dwi eto yn hoffi pan mae pethau'n gorgyffwrdd. Felly, dwi'n mynd i gael y bus yna ohono fe yn pwyntio at yr ogof. Yn gorgyffwrdd gyda'r yf. Ia, hwnna'n gweithio'n gret. Fi'n dwlio'r hwnna. Hapus iawn dy'r llun na. Right. Beth nesaf? Mae eisiau ni fframio nawr. Chi'n gweld, mae angen fframio rown ffordd hyn a rown ffordd hyn. Mae yna wacter mawr lan yn y corneli, felly dewch i ni gael fframio fe. Beth am i ni ddod ag ychydig o goed a gwyrddni. Felly, dewch i ni gael chwilio yn y lluniau eto am 3. Iawn. A dwi'n mynd i chwilio am foncyff syml fan hyn nawr. A na i ychwanegu'r dail hwyrach mlaen felly. Gallai hwnna weithio. Rhywbeth fel yna. Y pren sy'n fwy pwysig ar y foment, nid y dail. O, dyma ni. Hwnna'n gweithio.
Felly, na i ddod mewn o hwnna. Clicio. Tynnu'r cefndir. Siwyd ni arni. 10 munud fach ar ôl. Fi'n credu bod ni'n mynd i orffen yn berffaith heddi, ffrindiau. Sy'n newydd i fi, ynddo e? Dwi'n mynd i osod yn fan hyn. Na fe, chi'n gweld, a mae'r bonci ffyn yn fframio fe, a dwi'n mynd i ddod lawr a hwn yn fwy. Ie, dwi'n hoffi fel mae hwnna'n fframio yr ochr na. Allwch chi gylch droi ychydig os chi eisiau hefyd. Hwnna'n helpu. A dwi'n mynd i ddyblygu hwn nawr. Dyblygu. Dwi'n mynd i'r un peth o'r ochr arall, ond y tro yma, gyda'r goeden yma, dwi'n mynd i wneud yn llai. Dwi'n just yn mynd i ddefnyddio chydig ohono fe fel yna. Dyna ni, i fframio. Chi'n gweld mae yna rhyw ddarn bach fan hyn dwi ddim eisiau. Allai docio hwnna. Mor syml yna. Ie, mae hwnna'n gweithio neis. Fi'n hoffi hwnna. Nawr te, mae eisiau ni ystyried hefyd, ydyn ni moyn goleuo neu dywyllu pethau. Falle bod ni moyn tywyllu'r coed, achos bod nhw yn agosach a dyn nhw mewn cysgod. Felly, dwi'n mynd i glicio'r goeden yma, a dwi'n mynd i ddod lawr i'r addasiadau, a dwi'n mynd i ddod lawr ar disgleirdeb. Ie, yr un peth dy hon. Addasiadau, lawr ar disgleirdeb. Na fe, chi'n gweld? Oedd e'n rhy debyg i'r graig, dwi'n meddwl, yn reiddiol. Mae hwnna'n gweithio llawer y well nawr. Falle bod chi moyn y gwair i ddod lawr hefyd. Ie, neu falle bod chi moyn eich arwr i fod yn dywyllach. Arbrofwch gyda disgleirdeb. Gwahanol elfennau sydd â chi. Dwi'n hoffi'r chi yma, ond mae'r lliw oren yma, dwi'n meddwl, ychydig yn ormodol. Felly, wrth dod lawr ar dirlawnder, mae'n tynnu lliw oddi wrth y dilyn. Os a'r holl ffordd eith yn ddi a gwyn. Ond dwi'n eisiau fe'n ddi a gwyn. Dwi'n jyst eisiau bod e'n, dyna ni, llai, bod yr oren yna'n tynnu llai o'n sylwi. Ie, mae'r lliwiau yna nawr yn fwy fflat. Sylwi, mae'r lliwiau yn fwy fflat wrth i ni newid yr gosodiadau yna. Iawn, wel, ni'n agos iawn nawr i ddod i ben. Mae eisiau wrth gwrs enw'r awdur, felly dwi'n mynd i ddyblygu y testyn yma. Dyblygu, lawr o fe. Wrth gwrs mae tu ôl i bopeth. Dewch i ni gael dod â'r testyn i'r top. Lawr o fe. A dwi'n mynd i newid y testyn yna i fy enw i, achos fy stori i yw hon. A gosod y testyn. Nawr, weithiau gewch chi enw yr awdur reit yn y canol fel yna, neu weithiau gewch chi fe i'r ochr. Dwi'n mynd i wneud synwyr fyna, dwi'n colli hwnna ar grys yr arwr. Penderfynwch chi beth sy'n gweithio i chi. Hefyd, falle bod eisiau newid lliw y testyn i chi. Nawr, mae'r glas yna'n gweithio'n eitha neis gyda fi fyna, ond pan nes i arbrofi gyda hwn o'r blaen, oedd angen i fi newid y testyn i fod yn wyn neu'n ddi. Felly, arbrofwch. Nawr te, hefyd, allech chi uwcholeuo un llinell o'ch teitl a newid lliw y ffont. Enghraifft, wrth newid y lliw ddirgel o'r glas i liw coch. Pa neges mae hwnna'n rhoi i ni am y stori? Felly bod y coch na bach yn rhy dywyll, felly am fersiwn ychydig yn o leiach. Ond mae newid i liw coch, neu oren, yn awgrymu i fi bod na berygl yn yr ogof na. Yn diwe? Mae'n awgrymu bod na rhywbeth peryglus mewn yn yr ogof. Pwy da ni? Mae da ni Ysgol
Bro Ogwr, siwmai blwyddyn 6, Ysgol Bro Ogwr, croeso i chi. Bore da, Mrs Roderick ac i bawb o blwyddyn 6 yn Ysgol Bro Ogwr. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda fi heddi. Reit, nawr te, dwi'n meddwl bod y gwair yma yn edrych chydig gormod fel lawnt hyfryd ar y foment. Felly mae'r hyn chwbl rhywun wedi bod yn torri'r gwair. Felly byddai'r gwair yna ddim yn gyfagos i ogof ddirgel. Felly dwi eisiau ychwanegu mwy o weiad. Felly dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth fel bush. Dyma ni. A dwi'n mynd i ddod mewn a chydig o'r rhain. Y rai sy'n edrych fwy gwyllt. Nid y rai sy'n edrych fel bod rhywun wedi bod yn ei torri nhw. A yn syml iawn nawr, beth dwi'n gwneud yw dwi'n mynd i dynnu'r cefndir. A dwi'n mynd i osod nhw o amgylch y lle. Nawr, felly na roi un yn fawr fan hyn. A mae eisiau hwnna i fod tu ôl y goeden, dos e. Felly na lusgo fe lawr, tu ôl y goeden. A to, dwi'n mynd i ddod lawr ar disgleirdeb ar hwnna. Ie, dyna ni. Chi'n gweld bod mae'n neud e'n fwy dramatig, yn dweud? Wrth i fi dywyllu y planhigion yma. Ie, nôl i'r lluniau. Dewch i ni gael un arall mewn sy'n edrych bach yn wyllt. Hwna'n sicr yn edrych yn wyllt. Tynnu'r cefndir. Iawn, felly bod hwn yn cuddio y goriad yr ogof. Nôl yn y cefndir fyna. Felly ysgrifennu le. Tywyllu hwn, falle. Wps, dewis e. Tywyllu. Nid normod, dim gormod fyd. Rwyth fel yna. A dwi'n hoffi bod y ddeilen yna yn gorgyffwrdd gyda'r yn ddirgel. Ie, chi'n gweld hwnna? Fi'n dwlu ar y math yna beth, bod y ddeilen yna yn just yn gorgyffwrdd ar testyn y bach. Fel mae bus yr arwr yn neud gyda'r ydd. Ie, gred. Dwi'n meddwl bod eisiau rhywbeth arall draw ochr hyn, a fyddwn ni bron iawn wedi gorffen. Arall i chi fod yn ychwanegu blodau, madarch yn tyfu ar y gwair, bydde hwnna'n da, bydde fe. Rhyw fath o fadarch yn dramatig. Cael ysgrolio fan hyn. O, mae'n edrych bach yn wyllt. Dyna ni hwn mewn. Iawn, a tynnu'r cefndir. Hwna lam yna. A wthio fe tu ôl i'n arwr ni. A dwi hefyd yn mynd i dywyllu hwnna. Ble sy'n gweithio o'r e? Os eisiau bod e'n fawr? Na, cadw fe'n fach. Cadw fe'n fach a roi fe wrth agoriad yr ogof. Na fe. Right. Yn olaf, dwi'n mynd i ychwanegu rhyw fath o ddail. Felly chwilio am leaves. A dwi'n mynd rhyw ddail gwyrdd i hongian o amgylch y boncyffion o amgylch y coed sydd â fi fan hyn. Felly, dyma ni, wneud rhain y tro. Rhain yn gweithio'n gret. Dwi'n mewn ar reina. Gret. A dwi'n mynd i dynnu'r cefndir to ar hwn. Faint dyn ni ar ôl? 2 funed fach. Perffaith. Tynnu'r cefndir. Dyna fe. Right, nawr te. Sgwlwch beth fi'n neud nawr. Dwi'n mynd i gylch droi a roi'r dail na fanna. Dyblygu. Cylch droi. Cynnyddu'r maint falle. Nawr te. Ni nawr wedi fframio yr ogof ddirgel. A ni wedi creu hwn fel collage. Ni ddim wedi chwilio'n syml am lun o ogof. Ni wedi adeiladu hwn gan ddefnyddio gwahanol luniau, tynnu'r cefndir,
gosod nhw'n union ble ni eisiau nhw i fod. Beth allwn ni wneud? Chi'n cofio gyda y poster Matilda i gael yr ychydig bach o bowdwr hyd na dros y diwedd, wnaethon ni ychwanegu'r gwead. Dewch chi ni gael neud rhywbeth tebyg eto. Y ddangos un o fy ffefrynnau i chi, a wedyn fyddwn ni wedi gorffen. Yn yr sedau dylunio, dwi'n mynd i chwilio am y gair, felly bod chi ddim yn gyfarwydd o hwn, boca, B-O-C-E-H. Nawr, boca yw beth sy'n digwydd pan mae golau yn sgleinio i fewn i lens camera, a mae'n rhoi'r cylchoedd lliw yma i chi. Siwr bod chi'n gyfarwydd o fe, nawr bod fi'n esbonio fe. Dyma boca fan hyn. A dwi'n hoffi'r rhain, y rai le mae da chi boca llachar ar gefndir tywyll. Iawn? Dwi'n mynd i ddewis un o'r rhain, hwn falle. A dwi'n mynd i gylchdroi fe, dwi'n mynd i guddio y dyluniad cyfan. Beth tebyg i na. A nawr, dwi'n mynd i ddefnyddio un o'r dulliau cyfuno. Allwch chi arbrofi. Dwi'n meddwl mae lluosogi sy'n mynd i weithio orau. Ond allwch chi arbrofi gyda lluosogi a sgrîn. Iawn. Nawr eto, fel wnaethon ni gyda'r gwead, fel arfer mae'r effaith yn rhy gryf fel hyn. Ond wrth ychwanegu'r dull gyfuno a wedyn dod ar anrholoedd lawr, mae'n gallu fod yn effeithiol iawn. Ie, dwi'n meddwl mae'r lluosogi sy'n mynd i fod fwy effeithiol i fi. Ie. Mae bron yn berffaith yn 100% a gweud y gwir, yn dwi? Na ddod lawr o fe tymyn bach. A wedyn allwch chi lusgo fe rownd yn bach i weld beth i chi'n meddwl le mae'n... Mae un ran yn mynd i fod fwy golau. Chi'n gweld? Mae bron yn bod fel rhoi golau spot ar eich dyluniad chi. Allwch chi benderfynu beth sy'n cael y sylw. Wrth gwrs, yr ogof a'r testyn dwi eisiau gael y sylw. Gret. Os mae'n cuddio'ch enw chi normodol fel yna, allwch chi wastod lusgo enw'r awdur i'r top. Fel yna. Iawn? A dwi'n mynd i ychwanegu un ased dylunio arall, sef dwi'n mynd i chwilio eto am texture. A tro hyn dwi eisiau rhywbeth sy'n edrych fel, chi'n bod, cardfwrdd, tebyg i'r gwead yma sydd â fi ar blaen y llyfr yma. Felly to, mae'n jyst yn fater o sgrolio, chwilio, arbrofi, ychwanegwch rai, os nag chi'n hoffi fe, tynwch ei ffwrdd. Dwi'n dwlu ar ein. Mae siwr gymaint o ddewis. Na i fynd am yr un ma. Ydw yna? Ydy nawr. Right, dyma fe. Ar un beth to, celch droi. Llenwi'r dudalen. A chi'n bod beth Samuel Brisiau fi i ddod lawr ar anrholoedd ar hwnna o gwbl. Dwi'n meddwl bod e'n ddigon effeithiol. A be welwch chi wedyn, beth sy'n digwydd yw, chi'n gweld ar y testyn? Mae wedi rhoi gwead hyfryd ar y testyn. Gwych. Dwlu ar hwnna. Right. Teitl. Clawr llyfr. Clawr llyfr. Beth ni'n gallu neud gyda hwn? Wel, dwi'n mynd i arbed e. Wel, mae wedi arbed e. Dwi'n mynd i safio'r enw. Clawr llyfr antur. Dwi ddim yn fodlon i chi i arbed yr un enw ddwywaith. Iawn? Felly, os ych chi'n ceisio arbed y dwi ddim yn, mae eisiau chi newid yr enw chydig. Right, yr un dewisiadau ydych chi wrth gwrs, llwytho lawr, PNG os ych chi'n mynd i stori hwn yn ddigidol, PDF os ych chi'n mynd i argraffu'r rhain, rhannu fe i roi fe ar wefan i hun, cyhoeddi'r we, a fyddwch chi wedi gorffen. Wel, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi bore yma. Dwi wir wedi mwynhau y gweithgareddau yma. Dwi'n gobeithio bod chi wedi hefyd. Newch yn siŵr, athrawon, bod chi nawr yn cyfrestru ar gyfer y sesiynau sydd i ddod. Mae un ar ôl ar yr amserlen. Felly, i gyfrestru ar gyfer yr un sydd ar ôl, ewch i bit.ly/ Adobe Leaders. Mae'r ddolen yna o dan y fideo yma ar YouTube. Allwch chi glicio na fe. Mae hwnna'n haws na dim. Cofiwch bod chi yn hoffi'r fideo,
bod chi'n tanysgrifo i'r sianel Sgwylch yn dda, fel bod Adobe yn gwybod bod chi'n mwynhau a bod ni'n cario ymlaen y sesiwn yma. A os ych chi yn rannu rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, wel, please tagiwch ni. Byddwn ni'n dwlu gweld beth ych chi wedi bod yn cynhyrchu. Dyna ni te, ni wedi gorffen, ni wedi mynd 4 munud drosto. Fi wastad yn mynd drosto, sori. Diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi. Joiwch, mwynhewch weddill Diwrnod y Llyfr. Welai chi ar gyfer wythnos nesaf i ni wneud wythnos wyddoniaeth Prydain. Dyna'r sesiwn sydd yn wythnos nesaf. Felly, newch yn siŵr bod chi'n bwcio. Newch yn siŵr athrawon bod chi yn hawlio'r gobrau am ddim eich dosbarth sydd wedi dilyn y sesiwn heddi. A welai chi cyn bo hir. Am nawr, hwyl fawr, a welai chi to. Ta-ra.